Ва хадуб ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб ккола: «أن عمدة الأدب مع الشيخ هو المحبة». Адабалъулила аслу, мугъ чӀвалеб бакӀ гьеб бугила устарасдехун бугеб рукьи. «فمن لم يبالغ في محبة الشيخ», щив чи вугониги устар рукьиялъул жинца рагӀа-ракьаналде щвей гьабичӀого, «بحيث», гьеб куцалъ, «يؤثره على جميع شهواته», жинца гьев цинги тӀаса вищун кинавниги шагьаватаздасан, «لا يفلح في», тӀарикъалъулъ гьесие талихӀ кьоларила муридасе. «لأن محبة الشيخ», устар рукьи, «إنما هي», гьеб бугебго, «مرتبة», даража, «يترقى المريد», вахулев, «منها», гьелдасан, «إلى مرتبة الحق جل وعلا», Аллагь лъаялъул даражаялде. Авараг вукьизе ккананиги устар вукьизе кке, цинги устар вукьараб махалъ, жинда загьирияб гӀелму малъулев мугӀалим вукьараб махалъ, батӀинияб тарбия кьулев устар вукьараб махалъ ваккула гъов чи авараг вукьиялде, хадув Аллагь вукьиялде гьеб куцалъ. Амма щибго тӀухьдулги цӀаличӀого цебе ккара-ккараб гьабизе лъун гуроха цо дие устар вукьулев гӀадинан, цо цӀаларас лъарагӀлъиялда абидал. Цинги устарасда аскӀорехун рукӀулел муридзабаздехун устар цӀунунин абун рукӀулелха. Абидал, нужеца гьал кверал гьадин рурхун тугьулугин, я гьанире щвечӀого, цинги гьуркьуса гӀебетӀе гьел рухияласа рухичӀого тего лъикӀаб гьечӀебищин абун, дос досдехун абунила, дудайищин лъалеб, устарасдайищин лъалебин абун. Дудайищин лъалеб, устарасдайищин лъалеб. Гъос хадуб цинги тӀарикъаталъул устарасда абун буго гъоб, гьадин абулеб бугин гъол дуда сорухъ ругел чагӀазин абун, тӀухьдузда гьадинги хъван бугин гъоб. Дов устарас гъосдехун абунила, дуе щуйил бугин, гьедин гъозда абуралъухъ, гъо жинда сорухъ ругел чагӀазда абуралъухъ дуе щуйил бугин. Жиндихъ балагьугейин гъоб тӀухьуда кин хъван бугищалеб балагьин, гъоб тӀехь хъваралги Закариял Ансариги вуго, цоги-цоги чӀехӀе-чӀехӀиял имамзаби ру, ал-Имаму ШагӀрани вуго, цоги гъуре балагьин. Гъол тӀухьдулги цӀаличӀого, цинги гьанире дуре балагьун жалги гьаруна, ягъари гьеб жо гьадин гьечӀо, гьадинле малъулеб маха дудайищ лъалеб, устарасдайищ лъалеб, машаллагь, лъикӀаб сценарий, концерт гьечӀи, кутакаласан кӀудияб рукьиха. Цинги гьеб жо рукьи кколар, гьеб жо ккола барзет гьари. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, чанго жагьил чи вуго, рукьул харбалги рицун щетӀаца гуккун вугев, амма щибго рукьи цинги жинца дагӀба балеб жоялъул лъезеги гьечӀев. Хадуб цинги гъов тӀарикъаталъул устарас гъов цогидал гъос абулел, гъосда сорухъ ругел чи ракӀарараб бакӀалда абун буго, гьав фуланасин гьадин абун бугин нужеда, битӀун абун бугин, щуйил бугин асие. Нуж балайин дуба кин хъван бугищала. Ал-Имаму Нававияс хъван бугелъидал, цоги-цоги чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз хъван бугелъидал, дуре балагьин, дуба кин бугищале балагьин, гьедин рукӀизе ккола муридзаби, жакъа къуялъ бугеб унти буго, муридзабазде къварагӀуму шагьаватазда, лаззатаздаги рекӀун, ихтилат-кепалда, цо-цо гьуркьу-гьуркьу кьижунги вахъун, «Илагьи, анта макъсуди»-иланги абун, Аллагьасдеги щун тӀехь цӀаличӀев ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъ вахъизе. ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъ вахъизе. ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъги ГӀалиюнил Хавасги тарихалда рахъарал исключениеби руго, исламалъул халифатги рацӀцӀалъи бугел заманаялъ, гьаниб супермаркетазда гьуркьуги батӀа-батӀиял жуба гъубарав цинги кампи чӀимихалда чикалатазда гьуркьурги кир гьарурайиле лъаларел, щиб нахуда руцарайиле лъаларел, гъолги квана нилъее кӀваричӀо гьанже гьел. ГӀалиюнил Хавасида хун цинги релълъенлъи гьабулел гьариги ва гьединанго ГӀабдул-ГӀазиз Дабагъидехун релълъенлъи гьабулеллъунги нилъ хӀай, гьеб нилъер уровенал гуро. Гьелъ дир гьари буго муридзабаздехун, нуж гӀадамал тӀад релъанхъулел чилъун рукӀуген. Нужер жагьиллъиялъухъ балагьун кьулин устарзабазеги къимат. Устарзабазеги къимат. Гьел цояс интернеталда хъвалеб бугоан, чанго чи вукӀулила жив вихьиялдалъун тӀарикъаталде рукьиги ккулев, чанго чи вугила жив вихьиялдалъун, жиндир сулук бихьиялдалъун тӀарикъаталдаса гӀадамал лъутизеги гьарулев.